Qhov ntawm no kuv ho yuav muab piav me ntsis txog rau piv txwv tias ib yam li tej ntxa uas yog kwv thiab yog tij na, muab piav rau yog niam thiab yog txiv, yog tub me nyuam lossis yog kwv tij na. Mas peb ua neej nyob ces peb Hmoob peb muab tej tij, tej hlob lossis yog niam yog txiv saib loj dua. Ua li ntawd ces txhais tau li no hais tias yog peb ua neej nyob no ces yog tej kwv nws ho xub ntsuam sim ua ntej no ces peb tso nws tuaj li no, tuaj nrad li no. Ho tej tij yog nws ho ntsuam sim tom qab no ces nws yog niam yog txiv yog tij lawm, ces nws tuaj pem li no los yeej tau. Tab sis nws ho lawm niam lawm txiv no ces nws tuaj pem li no. Tab sis tso nrug zog li no yeej tsis ua cas na, tsis muaj teeb meem. Kuj piav li no rau kwv tij neej tsa sawv daws. Peb txhob tias yog nws tuag tom qab mas tseem yog nws lawm niam lawm txiv lawm los tso tuaj nrad no mas nws tsis tshua haum, tsis tshua yog. Peb yog tib tsev neeg tib yog kwv tij na yom, xam ua li ntawd na. Piav no rau kwv tij sawv daws.